En lo alto los tres, él es Daniel Omar Ricardo y la música para él. Su tripulación, el comandante Ángel Escalona, Hugo Santa María y en la primera oficial Matías Blockhemer. Lo que hacen los acróbatas en el cielo. Él es un oficial integrante de las primeras filas de la frente a la torre prácticamente como mira Natalia. Vamos a tener el pasaje entonces de lo prometido por nuestro amigo Fabio y en un ratito se viene aquí junto a nosotros. Les podemos contar también que los que participan en este primer salto en paracaídas y otra más, en minuto más también se viene el lanzamiento del Escuadrón de Apoyo Comando que depende de la Fuerza Aérea Argentina. Teníamos invitados también de la ciudad de Lobos, que también el día viernes y sábado nos deleitaron con este colorido, este marco especial que le ponen al cielo de Morón. Es mucho más. Así es, hoy también van a ver el Museo Nacional de Aeronáutica, donde podrán ver exposición de cuadros de Ezequiel Martínez, exposición de Biblioteca Nacional de Aeronáutica, exposición de plástico modelistas del oeste, exposición de autos antiguos, proyección de películas, Llegadas a tierra de precisión. Lo que hacen a diario los integrantes del Grupo de Operaciones Especiales GOE de la Fuerza Aérea Argentina. Estamos en la agrupación de los distintos integrantes de este grupo especial, aguardando entonces, tanto ustedes como nosotros, ese calor tan especial, ustedes del público presente que nos brindan, con el aplauso, el recibimiento del Grupo de Operaciones Especiales de la Fuerza Aérea Argentina. F-28 de la Fuerza Aérea Argentina. El toque potencia nuevamente de esos motores y lo vamos a tener frente a nosotros una vez más en el aire. El F-28.